190. Christmas kala New Year wui ringkaphā salām katongali miluishitda lei, chingri kahai nathumwui sāranu. Kashishāda kakhane sāuge. Sunday school maleimara kha aja ngashun hi Christmas wui laa ngahān pung 11 leidalei. Katom khami eina ngasoda yarui katongali rākāmiser khavai ngahotli. Kathara shakzat khuikhavai Board of Deacons sitting 21 December 2025, resolution number 6 athishurda Mr. Sochu Luikham, son of Thotchang Luikham of Tangrei Ukhrul eina Miss Ngamshangmi Vasa, daughter of Peter Vasa of Filingato, wui kathara shakzat 14 April 2026 li pokharā mayāmihaira kaji kathāna hiwuimaramli tharkhui khangai leiakha, church wui office li hapta hiwui alung hili rātharkhuimilu, maningakha ishiwui zatkhanā athishurda khamayāna taikhuihaora. Hunphunwo H.A. Khayaiwo, awui kathara shakzat hi rākhara January wui tarik 15 li Mission Ground li pung 8:30 li khuikhavai khangarān sāhaidalei. Hili church wui yaonao katongkhali rā shimkhur shong eina saklāk eina kapi rālaga khangahotmilu, rākatommilu, seihā rāsāsangmilu da porādalei. Chieina katongkhana rāmiserkhavai kapona. Ishina chishatchingaira kha latluida akshida phaningungsangai, Mission Ground hili ngayā khamang kazā rāsālaga sāda khalei hi makasāmilu kaji hi church wui shong eina saklāk eina pongai. Kathara apamna, kathara apam sāthu kida ithum kathara eina maintain sāngarumsersa. January wui fasting hi New Year thangwon sāra, chieina hithangla wuklung samthālaga ithum sokhami atam akha ngasālāksa kaji hi yarui katongkhali phaningungsakli ningshilāka. Khristawui mingli khayāshi khavaiya pastor, associate pastor, deacon kala church wui kathānabingli ningshinaya. I kathā khangazannalila 2025 wui zingkum khanaowa Sunday ngathorwui service hili kala Christmas wui program hili sharuk khuikhangasakwui vang. Aja 2025 wui khanaowa Sunday ngathor service hili ningkashi kala masotmi khavai rāzangkahai nathum saikorali i kala Eastern Theological College wui einala Khristawui mingli ringkaphā salam hāngchiphunli. Ngathor khokharum hiwui program mathang mathang zattāpaimei khavai kasā eina ina chitheimili. Thanmi S. Thungmeihor Singnaisui, i nganingda lei. Haokaphok laali KKM number 559. Haokaphok seihā, Kuirumla Lily Vashum. Pastor wui atam. Lemmet kachithei. BBC Choir, Bible kapā. Zingrin kashung, Hanphut laali KKL number 23. Matuimi Kuirumla Chonchon Kaping, Chairperson, Phungyo Women Society. Kachikat laali KKL number 424. Kachikat seihā, Kuiru Thotmipem Rakui. Khangachang laali KKL number 456. Khangachang seihā, Kuiru Seth Rakui, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church. Haophokpaimei khavai yarui katongkhana khayākashi eina nganingkada, Khokharum laali KKL number 559 hi sāngarumsa, chiwui thili Lily Vashumna haokaphok seihā hi rāsāmihaonu. Arui pammihaosa. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashi, khavāt makhaleiya Kasā Akhava Varivara, ningshi kachangkhat ko, nawui leikashi, nawui lukhamashan khami manga eina, Avā ithum Phungyo Church hili khorumkhavai rākada khaleiya mi saikorava, nawui thānkhami, nawui mayonkhami manga eina, ithumli zingkum paikhangasaka, khokharum ringkharuiya zimiksholi hithāda samphang khangasak hiwui vang, Avā nali ningshinaiya. Nana okathui ithum mikumoli zingkum akhali kachāng 12 semmihaiya. Kachāng khanaowa December khayon kachāng, ithumli huikhamiya Jishu Khristana ithum moreiwui vang rāpharāda, ithum saikoravana Avā ringkaphāwui Merry Christmas ringphālāk eina, vaongarokta, ngorkāngarokta, ringphālāk eina nitrei mayonsanghaira ko, O Kasā Akhava Varivara. Ithumna ara zatvākida khalei hili, ithumwui zingkum kathar honda leiya, O Kasā Akhava Varivara. Vātda khalei zimiksho hili, ithum miphu kachivali, Avā nana rāthānmiluishitlu, nana rākazuimiluishitlu. Mirinwui shokkasinga, mirinwui khamong shokkhamiya, shungkhamiya chi Avāna sāthuihaoda, ithumna okthuida leilakha alungli, Avā, zingkum hili okthuirākahai hili, kaikhana i huikhamiya Jishu Khrista kapharāwui nitrei zangkhuira da phaning kasāwui eina ngateihānghaina Avā, manglā phasā khani ngateikhangasakla samphang kaji shimkhurla zanga. Chithāda sāda ithumli, ara ithumna honda khaleiya zingkum hili, Avāna zangda honkakhui ngasaka. Zingkum hili Avā nana ithum saikoravali sāki kaji, vāki kaji, lui khavānaobingna achāwui tharā kazipkhuilaga chumli ungrorsanghaira. Kala katam kashi, otram katamnao, iwui ara sā saikoravana, Avā, phasāwui otram tamda pass sāhaoda, chuikhameiya thakli karkakā zingkumla ngasāra. Kala Sunday school li chotchānglāk eina Sunday kachida tamchitheimida khaleiya Sunday school wui ojābing, Sunday school wui katamnaobing saikoravalila, Avā nana thānmiluishitlu, mangā khavā zingkum ngasāngasakmiluishitlu da Avā nali poli. Ningshinaira, O Kasā Akhava Varivara. Zingkum hili nana ithumli mathingrik eina tharnākhami thāda, ithumna honda khaleiya zingkum chilila ithum mathānmeida, mathāmeida okthuirumvāka. Church wui otsin singmida, phungva sāmida khaleiya yaokahommashi preigaharli nala, Avā naongalāwui vang eina, arāzāwui vang eina, ram katāli zatda leiya. Kala hili Avā yaokahomma Chisinmili Avāna ithumli mathālāk eina ngakuimida leiya. Ithumwui alungli otram ngathārumda khaleiya youth bing, choir bing, usher bing saikoravalila Avā nana tharnāmida, zingkum hili ringphālāk eina athei mathei kahui samphang khangasakwui vangla ningshina ko, O Kasā Akhava Varivara. Nawui leikashi, nawui lukhamashan china irangarāli atam kachivali mangā vākapaiya otsin, mangā vākapaiya songzā ngasāngasakmikhavai Avā nana thānmiluishitlu. Kashura kathāna saikora, Phungyowui alungli otram ngathārumda khalei saikoravali na zangda ot sākhavā ngasaka. Ningshishihaira, O Kasā Akhava Varivara. Ara ithumna mathang mathang Avā program hi zatvāuka. Arui ithumli worship team na thānmiluishitkida khalei chila, mangā kakhuiya, manglā mathukkapaiya ngasāngasakmilu. Kala aja kathara Bible tui meikhailaga, hithāda mangmada mameikhaila leikasā chi, Avā ishiwui thānmiva, ishiwui matuimikida khaleiva wuitunglila nana awui wuklungli zangkasakmida, ithumli shākhuikapaiya, ningli Avā mathingkhuikapaiya, khakshot, kala tamkachithei ngasāngasakmi khavai napāngli horsang chi ningshishihaira. Atam kachida nawui ming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Ara pastor na awui atam rākhuimihaoranu. Ithumli zingkumwui khanaowa mathang zimiksho rāshungda nganaorāmi kahaiya Vare awui mingli, Hallelujah. Hallelujah. Khristana ithum saikorawui vang rāpharāmihaira, shitsanga. Ila iwui yer mayākhuihaira da, nala nawui yer mayākhuihairara kaji hi i shitsanga. Ngahānda khalei hi hāngshing eina ma, i mayākhuihaira kaji mahāngrarla leida leiakha, arui ngathor Varivarāwui vaokharā khon hi kashā atam tharan machukkakhui ngasāranu. Kala chi machukkakhui eina zimiksho kathumnang vātphungda kumdar vākarsang wukida khalei hili mirin kacham chi nothākapai nothāhailaga kum katharli okthui khavā sāsersa, kala ngasāranu kaji hi Yahomchonmei iwui samkhangarok atuili chi hāngngai kasāna. Ithum seihā sākhavai maram khalei dalei, i seihā sākhavai sāsa. Rimeikapta yaron ngalābingwui vang seihā kasā tamkhuihaosa. Eina yaron ngalābingna kachichāwui khalei pam china nganingkāmilu. Bible tuipam akha pālaga i seihā sākhavai sāhaowa. Arui ngathor khokharumli rāngarumda khaleiya yaron ngalābingna nathumwui khalei pam china nganingkāmilu. Philippians chapter 1 wui 22 chi pākhangaina. Philippians chapter 1, verse 22. Philippians chapter 1, verse 22. Kha ina ringvāphushi kaje kaphā ot kachungkha sākapai lei. Ringvāphuni kajeva kaphā ot sākapai kachungkha lei da kahāng kasāna. Na ringvāni kajeva, na Varivarāli hamsanglaga, Varivarāna sāngasakngaiya kaphā otpa chi sāra, na ringvāphuni kajeva, nawui ningkachāng, nawui sāngaipa chi sāra khala kaji hi Varewui tuina vaokharāna. Khamashunga chi tuilepkhui kashap pangshap Varivarāna sangkhami sāranu. Ina akhon shokta seihā sāda leilaga, na khalattana nawui vang seihā sākhuingai chi sākhui kharā atam sālu, kala ithum pamda khaleibingnala seihā kasā eina ngarummida yaron ngalābing vang pangshap pomisa. Seihā sāsa. Chithāda tumda khaleiya mirin, zimik kachāng sirā thāda horda khaleiya atam, yang pangshap chishot hailaga, tuimang eina matanghaila, otsak eina tangdala zangkashap atam, yongkei chilala yongkashap, ngasungkei chilala ngasungkashap, chishotkei chilala chishotkashap atamli ringngasakda khaleiya yaron ngalā hekkawui vang Varivarā nali ningshilāka. Ningshida malammanei. Masot ningkashi saikora nali khuikharānei. Lumashanmilu. Nawui pheizingli rāda, nali kuimashun zangda leilaga, manglā hekkana kakahao leihaoda pomida leilaga, Varivarā, na maningla katei maleiluimanei. Na maningla katei maleiluimanei. Na maningla katei maleiluimanei. Kathāda ringhaira, kathāda ringda lei. Ngathum kahai khikha maleimanei. Varivarā nawui kakahaova ringvāda, nana sāngasakngai chi khikhala kaji chi sālu kaji hi nawui kakahaona. Vaorāda khalei khon shāda tangkahai maningla, mirin mashungkhui kapai leida leiakha, yaron ngalā shonki kaji thāda, mayansanghaila, machokchaihaila, maphaning phaphahaila, machuk machi phaphahaila, maung phaphahaila, mavā phaphahaila, masā phaphahaila, ya Varivarā, nawui khon shāhaira da, kumthalliva, kacham kacho, makhamathā, makānkhanā, khayā makakā, hokhamahā, chamkhamalā, mayangkhangai, nathānphungda leiakha, horphungda, mithar akha ngasāda, ringkaphā, yaron ngalā, avava ngasākapai, Proho nana lumashanmilu. Khararnaolila katomda, naoshinaolila ngakuisingda, yaron ngalāna lungshing eina, alungli nganingkhami china, aja hithāda leida khalei hithāda, vāngahai masālākla, khangachei makhangavā, pangshapla masuikatā, khavao khonla shāmishon kajiya, mikla makakhayapa, Vare nali yangkāda, athumwui ot mangā, aja rāshungda, mapung phālāk eina sāda khalei chithāda, phāmeikap kaji chi, makashungranglakha eina tangda, nawui eina mangareithuikapai, Proho nana lumashanmilu, naming tekmateiranu. Lumashan leikashina pemding kahaiya Varivarā, khipālikha kakahao eina matangkhangasaka Varivarā, kakahao chili vāshungda thanvāmi kahaiya, kala thanvāmikida khaleiya Varivarā, nana lumashanmida ungshung kahaiya athumwui vang ningshi, vāshung kahai athumwui vang mathānei, kahaoda, i kathānikhala da machukda khalei athumlila, nali kangkatitda, nali kontarengkhuida, athumnala athumwui kakahao chi vāzangranu. Khipākhawui kakhanang kakazāli nawui ningyāng khaung, nawui kapen maleimanei. Phasāli khanangda kazāda khalei, ningli suitākahai leida leiakha, phasāli machuklaga manglāli nothākahai leida, samthākhami, ruikhuikhami, mit mathākhami darkar sāda leiakha, khalattana khuimashun zangda leilaga, manglā hekkana nali ngakaomida leilaga, kathara hanphut pam eina, Avā, Avā, Avā da nali chānāda leilaga, polo mira, phālu samphangra, shaolu shomira da, ithum khalatta nali chānkharā maningla, maringpai phalungmara da ritangshitmi kahai alungli ungshungmilu, naming tekmateiranu. Saikora hiwui vang, manglā hekkali na khipākhala da theida shimli chānrā khangasaka Jishu mingli seihā kasānei. Amen. Pammilu. Kakhaneli, Christmas wui vang eina, phanitwui vang eina, kala New Year wui vang eina, ramli mapamla, phanitwui vang rāda khaleibing, kala ungda khaleibing vang, seihā kasā atam khuikhavai sāsei. Ningshilāka, nathumwui khalei pam chiwui eina, phanitwui vang da nathumna chānung khami chiwui vang, kala chānrā khami chiwui vang, nathumna phanitli hithāda rāngarum khami, kala ungrum khami china phanit mapung kaphānei kaji hi hāngngaiya. Atam kachida nathumna hithāda katom khami chi ithum kahao chingkho kaji hāngngailāka. Mai, church wui budget li crore 2 khalangda eina ot sāda khaleina. Nathumna nathumwui khalei pam chili chotlāk eina ot sāzatlada, Varivarāwui yarda church li chiho khaunga pheisā china church aja hithāda pamda khalei kho. Ot kachungkha sāda khalei hi nathumwui ngachon khaminanei. Kala sāvākida khalei chila, nathumna kayākha chot sālala, nathumna church li phaningungda, Varivarāwui yarda phai kashok chi maningla, lan vātkahai atam chitharan, manglā kaphā hili, ot mangā ngachan ngashi kachungkha lei kho kaji hi, seihā masāranglaga leikashi tuikhur akha khani hāngkhangai sānei. Arui pākahaiya Philippians chapter 1 wui, chieina verse akha pākahai sākei, laga ishi phanitwui vang eina, khayarwui eina ungda khalei kala phanitli rāngarumda church rākāmida khalei nathumbingna, nathumwui pam chiwui eina ashang ningkāmilu, laga ithum seihā sāngarumkhavai sāsei. Arui pākahaiya Philippians chapter 1 wui verse 24 chi pāngai kasāna. Kha nathumwui vang eina i kharing phāmei. Nathumna khalei pam chili hasim harimda, khangashei kachot keka khāngda ot sāda khalei chiwui vang eina ithum ringphālāk eina ot sāda khalei kho. Na leida khalei chiwui vang eina i ringphāda khalei kho kaji chi, ayarli pamzatda khalei, ot sāzatda khalei nathumbingli hāngchiphunna tuina. Mirinwui vangda ot sākhavai phāzatda khalei, lairik tamchizatda khalei nathumli kahāng atam tharanva, nana chithāda phāzatda khalei chi ungshungra kajiwui kachihān leida, thangkha nana khāngkhuira kajiwui kachihān chi ithum leiya. Kala lairik tamzatda khalei nana tamkhuilaga, shikhuilaga, mi akha sāda, mashonshei eina church li nganingki kaji mina kajiwui kakhao chi leilaga, nathum khalei chiwui vang eina, na da hāngda khalei chi ili kahāngna da phaningmilaga, nawui vang eina i kala ishi church hi ringkaphāna kaji hi hāngkhangai kasāna. Ningkāmilu, seihā sāmikhavai sāhaowa. Ukhrulli mapamla, phanitwui vangda ayar eina ungda khaleibing, seihā sāsangmikhavai sāhaowa. Seihā sāsei, khalattala sākhuilu, pamda khaleibingnala kapomilu. Mi khipāna khi sāshapra khala kaji chi Varena yarkahaina. Apam kali khala kajila Prohona phāri mikahaina. Tālāk eina thuilaga, khuk chihaklāk eina, sipsālāk eina, ngasheilāk eina, chotlāk eina, khananglāk eina, sifalāk eina, malung linglāk eina, kachāmang kahai thāhaoda, kapeilala, khipākha matheila, kapeikhok eina zatsālala, Varena ngarumkhami chiva atam kachida leikhami chiwui vang ningshilāka. Katākhali vāda, shimkhurwui darkar, kachāwui darkar, sākhavai kayākha leisālala, Varewui yarda phaningda church li chihoungda, church wui ot mangāli kachungkha sākhuingasak kahai, sāngasakda khalei ningshishi hai, ningshilāka. Vare chikathā, nawui yarda phaningungda, church li phaningungda, shimli phaningungda, ramli phaningungda, semkakā, sākakā, reikasang, khangachei, mapung kaphā, iwui sharukla zangda, aja rāshungda nganingkahaiya athum kachiva vang Proho nali ningshiya. Okthuivākida khalei atam hilila, ot mangā leida khaleina, masākuprang kajiwui vang lei kaji phap katā kathā sangmida, Vare nawui vang, church wui vang, ramwui vang, khawui vang, kashivā maleila, phaishok kashapa, mi avava ngasākhavai, Proho nana rumshanna lishitlu, naming tekmateiranu. Kachungkha mikahaila thāra. Athum maningthuda, katei makhalei chiwui vang eina, athum mang haoda, athum maningakha katei makhalei chiwui vang eina, vāpolui, vāchihamlui, vāngakaolui chieina, kathākahai khala da, phaning phapākahai atamla leida leira. Vare rumshanmilu. Ma, ngakaoshon haoda, Vare chithākahai atamla, shokngayida shokkahaila leilākda leira ko. Kha chithāi chi sālala, Vare, nali khamili hennada mikahai, mangavāmana. Kala nali khamili hennada luihaila mangavāmara kaji hi athumwui ningli phap katā ngasakmilo. Mikahai kaji hi shimānkahai maningla, kha mashimānkapaiya kazingram chili lan kazip kahaina kaji kathāwui phap katāla kasangmilo. Mavareshi alungli zatda, Manglā Proho nana phayuimilo, nana nganaomilo. Okathuiwui khangachā chili mangarumhaila, kha Vareshi akhawui khangatei kaji chi athumna theisamphangranu. Lairik tamzatda, ot phāzatda khalei athumlila, otpam samphangda, kahaoda khaleiya mashonshei kahai apam chili vāzangranu. Tamda shida khalei a chila, phāriphulu, iwui wungram, kala khamashung khangarong. Chithākha nali ot saikora ngarumsangmira kaji chi shāda, Varena nali khangakao china, tamkhuida, shikhuida, porikha thāda, nana ngarānmida khaleiya khamathā apam chi singkhuiranu. Tangkhulnao kasāngkha mungsālaga, aja exam thālala mashonshei kahaiya otpam samphang kharar atam, Proho nana rumshanmida khuithuimihaowada, akha shida Tangkhulnaola khamashon apam chili Proho nana chinonsangmiluishitlu, nana katomsangmiluishitlu, naming tekmateiranu, ningshilāk haira. Ayarli zatda khaleiya athum saikorawui vang ngakaomi kahai chiwui vang ningshihaira. Kashā saikorana athumli ithumna chihānda khalei phaningda sāshok kashap pangshap sangmilo. Shākhui kahai athumnala athumwui vangla katom kasang sāranu. Hāngmaronda kateiwui vangla sokhami ngasāngasakmilo. Saikorawui vang ringkaphā atam khuirāmida, kumeila, lumshilaola sāngasaklaga, kashaila, shaikaphāla, zākaphāla mangasaklaga, langmeikhar kaji kakahao, pokakhui atam khuirākhamiya, pokhangasaka kala mikida khaleiya Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pamlo. Tuingachāng Tuikhamna awui nao kathum final exam mathālāk eina pass sākakhui chiwui vang hanphutli ningshi khuirāda lei, Varivarana phaning sāranu, kala naongarāwui tamvākida khalei chiwui vangla seihā sāmilu jihaokida, ithum chiwui vang seihā sākhavai sāsei. Kakhanang kakazā saklāk eina, chotlāk eina leida khalei, khaleida lei. Arui ngathor ithum chiwui vang seihā sākhavai sāra. Kha matailāk eina ithumli arui ngathor seihā sāmikhavai chiyamrāda khalei Awo Paul eina ani Sayai. Paul eina Sayaila, ani hi preiganinei, Pheopi eina Thamarwui ava eina avāvanei. Kachangkhatda Greenland laga naongarāva Pheopili alungthangli kazāt ngahāda khaleinei. Ithum chiwui vang seihā sākhavai sāsei, kateibingwui vangla ithum sākhavai sāsei. Kala khani chiwui vang seihā sālaga kakathumali Varivarana ithumli zingkum peida khanao rāmilaga, khanaowa Sunday rāshungda khuirāmi kahai chiwui vang, na khalatta kathāda seihā sākhuingai khala kaji chiwui vang kathāda seihā sākhuikhavai sālaga ithum thāda kupsangkhavai sāsei. Hāngkahaiya maram ithum chiwui vang seihā sāsei. Heiwun kazipkhui ngasaka. Chum chipem ngasaka. Otramlila Varivara mayang ngasak haowa da arui ngathor hanphutli ningshi khuirāda khalei Proho nana khuimida sāpaimilu. Nao kathum china tamvākida khalei, shivākida khalei chi lumashanmi kahai chi Prohonei. Machihola tharamida kakahaowa awor chi tamkhui ngasakkida khalei chila namangei. Chithāranu, lumashanmilu, naming tekmateiranu. Okathui kakhanang kakazā apamli okthuida, phasāwui kazāt kazāda khalei Prohona khavānmilu. Manglāwui kazāt kazāda khalei na khalumashanmilu. Ningwui kazāt kazāda narhaida khalei Proho nana kachihomilu. Kashai kashakli ngaphum haoda, kashai kashak chi kashai atam tharan, phasā maphāla, phasā chakshi sangsālala, mayamrarmada, ngarukda khalei, ngamada khalei chilila, Proho nana yuikashapa pangshap kasangmilu kaji hi, namingli seihā kasāna. Nawui shimli, ithum rākhalei atamli, matākharar athumbingna, athumwui vang seihā sāmiakha athumla kharai khavān samphangra da kahaoda khalei Proho, machihān ngamān ngasakmilu. Kachihān chi mangamān ngasakmihaialu. Kachihān chi nana ungshungmilu. Naming tekmateiranu. Achei Pheobina, akharala zang, avala zang, avāla zangda, chotlāk eina sheba sāda khalei atam hili, Varivara nana pangshap kasangmilu kaji hi nali kapona. Ani sāi eina awo porna, chotlāk eina, ritlāk eina, sipsālāk eina, ningla khangachāli makhaleiya thāda leida khalei atam hili, Proho nawui matakhak kahaiya lukhamashan leikashi tāshungmida, shimkhurli phungshap pangshap sangmilu, khanangda khaleiya phasā chili khanamzimida, nawui lumashan khami samkaphang sāngasakmilu. Aming singkahaiya athumbing, aming masingla khanangda kazāda khalei, pida khalei athumbing, katā khanai, khipākhali kha mahormialu, naming tekmateiranu, Jishu mingli seihā kasāna. Ningshihaira, zingkum peida nana thānrāmilaga, mathang khanaowa atam rāshungsak haira. Ngashanung yanglaga, Proho nana nali chanrā khavai, nali khorum khavai, nali masotmi khavai, atam chiyākha khamathā khami chili, ithum mi kayākhana ya chida nawui pheisingli rākhala, Proho nana thei, lumashanmilu. Arui ngathor, nawui sokhami mayākhuida mapung phāmei ngasakmilu. Rārāda khalei kumdar hiliva, Varivara nawui leishi khami shānkhuida, ngathor shongmangwui Vareshi kasā maningla, ngazin shongwui Vareshila sāshap khavai khuilumashanmilu. Sunday mangwui Vareshi kasā maningla, thang kachidala Vareshi sāshap khavaila, Proho ithumli pangshap kasangmilu. Saikora hiwui vang, ithumli lumashan leishimida, mayāngasakda masotla khuirā khangasaka, kakahaola leida chanrā khangasaka, sāmikahai chi khikhala da lākshida langshan yangkhangasaka, sāsap pangshapna pemting kahaiya reikhamatai wungnao, Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Leikashiya ithumbing, ayarli vaokida khaleibing, kala ayarli zatda khaleibing, ishi pastor na initiative khuimilaga, hithāda live chomida khalei hi mathālāk kahai akhana. Nathumna church group li member masāla leida leiakha, number milaga, hili member kasāmilu, laga nawui atam kachāli, nawui apam chili khayangmilu, kala thang kachidawui manglāwui kashak kazā sākhavai da shepshi tui einala, kala Tangkhul tui einala chomida khalei hi, nawui khalei apam chili, Vareshi namang sāsālala, nawui manglāli phaipaida khalei mi sāda khaleipai chi, chi akhana chi hi saklāk kahaiya khangkao kasāna. Kakhaneli, Tangkhulwui manglā ringli reisang, reisangpai khavai, phasāli mi kazā thāda manglālila kazāpai khavai jihaokida shongza kaji hi, ithum pārā shumung kahaina. Aja kumwui hila, kum tharwui eina pāphok khavai jihaokida ungshung haira. Church li leihaira. Ithum church service kupkashida kashok atamli yormira. Ithum saikorana khuimisa, mathālāk eina ngarānhaida khalei, seihā sāngasaklaga team na ngarānhaida khalei lairikna. Copy akhali lupā 200 eina samphangra. Ithum zingkum kathar karsangkida zimiksho kumnang vātda khalei atam tharan, seihā sāngasaklaga kum tharli zimiksho kharartang eina pāphok akha, zingkum peida pāzakkida khalei lairikna chi hi yaruili state week sāna. Ara aruiwui matingli, chiwui Christmas Committee wui shong eina ningshi pāngrana khamingaili. Chieina Christmas Committee wui Secretary, Kuira Dharmathing, chipangna pāngran chi, pāngran yang. Lemmet kachitheili BBC Choir wui eina leidalei. Chiwui mathangli Bible pāmina, awui atam chi rākhanang. Aringphāwui Bible verse na 2, bicha 8 eina haokaphok 11 eina tangda, tuikhuina yaokahomli eina kazingraobing, ngalei chili yaokahombingna luili athumwui yao ashangva mayāshong mayonpisai. Athumwui ngalemli Prohowui kazingrao akha rāda Prohowui tekhamatei inpit kahai china athumli ringmaleida haowa. Kala athumna thilākhaowa, chieina athumli kazingrao china hānga, mangacheialu kaji yanglu. Mi saikorawui vang ringphālāk kahai paokaphā ina nathumli khuirāmihaira. Aja Davidwui keinungli nathumli huikhami akha pharāhaira, Avā Proho Jishu Khristana ringhaowa. Ithum phutali BBL number 23 li prayer mathānthā sāmihaolu. Chi kupmasuda matuimina, Vāvāli chipmi. Zingkum hiwui naomeikap kaja Sunday zimiksho hili rāngarumkahaiya saikorali Phungyo Women Society wui ringkaphā salāmna phongshokda lei, kala i kala shimkhurwui ringkaphā salāmna phongshokda lei. Leishiya Christmas Committee wui Chairman, kala committee wuili ningshi phongshokngaiya. Aja ilila hikathā saklāk kahaiya atam sharuk hi khavai khararchan kasā atam tharan ina machukra. Iwui matuitheiwui vang maningmara, kha society wui kathānva kasāda hokmina kaji machuklaga, leishikhami, khayākashi khami chiwui lungli iwui khangazan khavāt kachungkha leisālala, inala mathānchup eina, mayāngailāk eina, amathor atam hi kakhuisang kaphungwui vang, Chairman li kala committee bingli ningshilāka kaji hi phongshokngaina. Leishiya church wui yaohoma ili maleisai chilala, leikashi phongshokngaiya, kala yaohomshime, kala deacon bing, nathum katonglila ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Aja zimiksho hiya ithum saikorawui vang ringphāmeikap kaja zimikshona masāserda leira da khuiya. Zingkum hiwui naomeikap kaja Christmas Sunday zimiksho akhana. Hili fellowship rāngarumda khalei katongali Varewui sokhamila masāranu, kashida seihā sāsa. Ithum saikorali huikhamiya Proho Jishu Khrista nana rāpharākhami zimiksho hili ithum saikorana mathānda nali ningshimida masotmida khalei nana kakhuimila. Kala zimiksho atam kum hili Proho naraona nganingda Proho nawui mangāli shākhi sākida khalei atam hitharan, Varivara nana lumashanmilu, naraowui mimorchai wuklung malei nana sāmathāmida, nana shichinmida, nawui kharinga tui pāngshokda, rākazip kahai saikorawui vang sokhami khangasā ngasakmilu da Proho Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Ithumwui mirinli apong kachungkha eina ithum phanit phanao mayonda, zingkum kumshok kumzang sāda ithumli ringkaphā apong kachungkha eina da Varivarana ithumli samphang ngasaka, mirinli ringkaphā kachungkhana mazapkhui ngasaka. Phanit phanao khamayon katongawui ngachaili ringphāmeikap kaji season, ringphāmeikap kaji phanit hiva Christmas hilāka. Rākazip kahai saikorawui wuklungli, ya Christmas zimiksho hiva makānkhui ngasakngai chongda ningli phaningda khalei atamna. Kala Christmas wui vangda zingkum haokaphokwui eina zingkum atangaoki kaji Christmas hili ithumna program semi. Christmas kajiwui ringphā khamathān kaji hi khararnao san maleila, ayarli ot kasā pa, kapaiya, kali kali zatsālala Christmas wui vangda khangarān kasā kaji hi kapai maningla. Ithumna kahona Christmas kaji hi zingkum tangkhaira kahai eina Christmas hi machuka. Sinā lupā lamna chungmeikapta horkatā, church wui lan sinlila chungmeikapta yaruili mathān khangasak, chungmeikapta spend kasā kaji hi Christmas kasā pamma. Shimkhur kachivana individual katongana hiwui vang phā mathānda, ayarli pamsālala kachichāwui shimli yaoungda Christmas season hiwui ngalang kazā ithumna hapta akha rākahaili ithumwui bazarlila kanung kanā kasāli Christmas wui vangda shopping zatda khalei, ngalang zārda khalei, shanvai chonvaiwui vang, ya, kharingphāda Christmas li ringphā khavai kasā khangarān kaji hi mapaimana. Ringphāngailāka, ithumwui huikhami Jishu Khrista rākapharāwui zimiksho khamayon samkaphangwui ringphā khamathān ithum katongana express la sāi. Sāngailāka da lukhui, ya, apong katonga eina kashungmeida mayon khavai kaji hi mayon lākdalei, sālākdalei. Machukka kasā masāngailāk kajina. Ichangchang kahaiya ithumwui birthday celebration eina tangda ithumna ya kharingphāda mathānda mayon khalei chi. Chithākha ithumwui huikhami Khrista rākapharā kaji hi, ithumwui ringphā khamathān kaji hi apong kachungkha eina khuishokda khalei kaji hili Varivarawui ningyāng ungla ngasālākra da khui. Varivarana kapenna ngasālākra da khui. Ithum sāngailāk eina kasāna kaji hila ithum khuilāka. Ringphālāk eina ithum ara zimiksho kathum thang mang vātdalei. Ringphālāk eina Varivarali masotmingarumda ithum apong kachungkha einala ringphākhuisa, mathānkhuisa kaji hi hāngkhangaina. Ajawui ili mihaida khalei theme, "Let us joy in the Saviour's birth" kaji. Arui ngathorwui Bible text pāmi. Ana mathālāk eina Luke chapter 2 wui verse 10, 11 hi ili khamina. Kha chili ina kateokha verse 8 eina haophoklaga 11 eina tangda tāshok ngasakhaira. Jishu Khrista huikhami rāpharākhamiwui makhangachee khamathā, ya, ithum katongana mathānda khalei Khristana rāpharākhamiwui ringkaphā khamathān kaji hi, arui Bible text li khayang atam tharan samphanga. Jishu Khristana rāpharākhami kaji hiva historical fact. Thāda Khristana rāpharākhami kaji hi shokphāphā kaji maningla, kha Varivarana kharing leilāk eina mikumo ithumli huikhui khavai apong ana phākhami, mikumo ithumli leishikhami, mikumo ithumwui khangazan, ithumwui morei kaphungwui vang eina Varivarana ithumli huikhui khavai, hithāda shoklu kaji, rāshok ngasak kaji hiva historical fact. Mi khipākhawui mirinli, Manglā Katharawui naovaikhuilaga kapharā kaji hi, aja mashungda, Jishu Khrista maningla malei. Mithot kayākha rāhaira. Mi thinglam thingthing, mi kayākha pharāda khalei. Khipākhawui khararchanli, Jishu Khristawui kapharāli, shokkahai khararchan hi khipākhali mashokra. Kashokla mashokluilāki kaji. Ithum, aja ithumli huikhami, Jishu Khrista rākapharā kaji hiva, Varivarana shokkhangasaka fact. Kala Josephna Maryli khamkahai atam tharan, kazingrao china Josephli mangshongli rāhāngkhami, na preikhanavai kathei nao hi Manglā Katharawui pangshap eina khuida, Matthewli pākhayang atam tharan, Lukeli pākhayang atam tharan samkaphang, ya. Hiva kachangkhat shokkahai. Kala aja ithumna Jishu Khrista huikhami rākapharā kaji hiva, ithumwui vangva ringphākhailāk kahaiya khamathāna chānpamlāka. Luke chapter 2 li ithumna pākhayang atam tharan athang pāshokmihaira. Hili matailāk eina Jishu Khrista pharāhaira kajiwui rimeikapta pao samkaphang hi yaokahomabingli kazingrao Gabrielna tālaga, kazingraona yaokahomabingli rāsamkaphang atam tharan, mangacheelākalu kajina. Khiwui vang khala jilaga, yaokahomabingli hingmit eina kahor kapharā atam tharan yaokahomabing ngacheehaowa. Khiwui vang khala jilaga chikathā chi yaokahomabingli mangaphangthu kajida khangachee kharā atam tharan, kazingrao china mangacheelākalu da. Verse 10, 9 li, kala 10 li. Chieina athumli kazingrao china hānga, mangacheealu, kaje yanglu, mi saikorawui vang ringphākhailāk kahai pao khamathā ina nathumli khuirākhami. Ringkaphā khamathā, ya, yaokahomabingli khuirākhami, aja Davidwui keinungli nathumwui vang huikhami akha pharāhaira, our Proho Khrista. Ringphākhailāk kahaiya pao, kazingraona yaokahomabingli khuirākhami, aja Davidwui keinungli nao akha pharāhaira ko kaji hi pao rākhayang atam tharan, yaokahomabing china kazingrao bingli samphangkhui kahai chili, athum ngateklaga, athumwui ringkaphā khamathā, athumli khangachee maleila, pao chi samkaphang atam tharan Bethlehemli vāda, chipet kahaiya angangnao Jishu chili vāsamphanga. Kala shokkahai khararchan katonga chi, khararchan chi vākhayang atam tharan matakhak haowa. Kala ringphākhailāk haowa da. Khararchan chi vākhayang atam tharan, yaokahomabingna khamathā samkaphang chi, chieina mavākahaiala, kha athumna vāda Vareli tekmatei khangasak, ya, kala masotmi da hānga. Angangnao Jishu chili vālaga athumna akhorumai. Masotmi, kala Varewui ming tekmatei ngasaka. Yaokahomabingwui reaction, athumwui khamathā, athumwui samphang kahai chi vāda athumna khararchan chi athum chili, kala Vare chili masotmi. Ina, arui ngathor ina message mikhangai. Jishu Khrista huikhami rāpharāhaira kaji announce kasā atam tharan, athumwui khamathā chithāda, aja ithumwui mirinli, ithumwui huikhami rāpharāhaira kaji ithumna kashā tharan, ithumwui ringkaphā khamathā, aja ithumna samphangda khalei, mathānmilāka, masotmilāka, wuklungwui khamathā, Vareli ithum masotmilāka. Ithumwui mirinli vātanghaokida leikasā, moreili ngaphumlaga thihaokida leikasā mirinwui eina ithumli kankhui khavai, Khrista chiva rākhami, rāpharākhami kaji hi kachangkhat ithum wuklung eina Vareli masotmilāka. Ithum masotmilāka. Aja ithum Vareli masotmida khalei, ithumwui rāpharāmi kahaiya Khristali masotmida khalei, ithum kayākhana kachangkhat wuklung eina Vareli ithum masotmida leikhala? Ithum kachangkhat ithumwui mirinli, hiva personal na, Jishu Khristana huikhami, ana rāpharākhami kaji hiya personal sālāk kahaiya ithumwui mirinli samphang khangasak. Kachangkhat ithumna kaphaning atam tharan, ithumwui mirinli achievement kachungkha leingarok ko. Nawui mirinli, iwui mirinli ringkaphā khamathān apong kachungkha eina ithumli samphangngasaka. Achievement samkaphang atam tharan ithum mathāna. Felicitation program apong kachungkhala singkāngarokka ithum mathāna. Kha chiva kashikhawui khamathān, hi okathuiwui temporary, shimānhaoki kaji kachungkha ithumna okathuili celebrate sāi. Kha ithumwui mirinli, mirin vāshung chaoda, atātun vāshung chaoda, ithumwui mirin kharing khamiya, ithumli huikhami samphang khangasak, ithumwui vang rākhamiya Jishu Khrista chiliva, ithum khanao eina tangda ithum masotluiphungki kaji, kala ithum wuklung eina ali masotluiki kaji, aja ithum Vareshi, ithumna Christmas mayonda khalei hi, kachangkhat ithumwui khamathān kaji hi kayākha kashungda ithumna mathānlākda leikhala? Kala aja ithumna mayonda khalei ithum motive hi kachangkhat wuklung eina kashokli, ithumna Christmas celebrate masālikhala kajiva hi ngahānkhangai. Ithumna mayonda khaleiya, ithumwui Christmas mayonda khalei, thāda ithumna khamayon ngasāda leikhala? Thāda ithumna sinā lupā lanli hortāda khalei ngasāda leikhala? Varivarāwui ningyāng apong mangasāda khalei. Kha ithumwui mirinli khamathān samphangngasakda khalei hi wuklung eina shokda, Varivarāli masotmida, ithum mirin eina Varivarāli khanao eina tangda ithumna masotmisi kaja, Varivarāwui ningyāng apongla ngasālākra ko kaji hi hāngkhangaina. Yaokahoma Shimina thang seihā kasālila mention sāpapam hai. Ithumwui mirinli, ithumna Vareshi sāda khaleiwui khamathān, ithumna church kāda khaleiwui kharing, ithumna Vareshi sāda khalei hi Sunday ngathorwui vang vang ithumna khorumda leiakha, Varivarāwui ningyāng apong mangasāmara ko. Kha ithumwui mirinli Varivarāna chikatmi kahai, ithumwui apong khuirāmi kahai chi shānkhuilaga, mirin chukda, ithum hi thangkhawui vang mangasāla, kha ithumwui mirin chukda, ithum ningtonglāk eina Varivarāli masotmida, Varivarāwui ningyāng apong chi samphangkhui khavaila sālāksāna. Ithumna Vareshi sāda khalei hi machukyang atam tharan, Varivarāna sākhami khamathān chi kachangkhat makashung phumaida, ya, kaji hi hāngngai. Ithumna Luke chapter 1 wui hi pākhayang atam tharan, hili khamathān samkaphang hili, Zechariah eina Elizabeth wui mirinwui khararchan hi akashida phaningung ngasakngai. Pāngmon Zechariah kala Elizabeth aniwui mirinli Varivarāna kathāda sāmikhala, kala anina Varivarāli kathāda masotmikhala kaji hi akashida phaningung ngasakngai. Luke chapter 1 wui verse 6 li pākhayang atam tharan, ani khani hi Varewui mangāli khamashung khangaronga mi sāda, Prohowui ningkhami kala shiyan saikora mayonda shak makanakla okthuisai, kha ani nao maleimana. Kachiwui vang khala kaja Elizabeth nao kashunga kala ani kasāda sārhairasai. Elizabeth eina pāngmon Zechariah khangkham atam tharan, aniwui mirin khararchan khayang atam tharan, ani khani mirin kashunglāk eina Varivarāwui mangāli, Varivarāwui ningkachāng mirinli okthuiya. Kha ani Elizabeth nao kashunga sāya, kasāla sārhairasāhaokida nao maleimana da hāng. Kha verse 13 li tākapā atam tharan, kha kazingrao china hānga, Zechariah, mangacheealu. Varena nawui seihā kasā shāmihaira, chieina napreiva Elizabeth nao mayarnao akha pharāra, nana awui ming John phokra kaji hi kazingraona Zechariahli rāhāngkhami atam tharan, chi pātāshungakha Zechariahna kazingrao chili hānga, hi ina kathāda theikhuipaira khala, kaja i kasānaona, kala ipreivala sārhaira. Kazingrao china ali hāngahānda, i Varewui mangāli khanganing ngakhek. Nali ngazek khavai kala khamathā chānpao hi khuirāmi khavai ili chihokharāna. Yanglu, na khak mashokmara, kala shokki kaji mashokmara eina tangda khak mashira, khiwui vang khala kaja mashitmi kahai atamli ungshungki kaji iwui tuili nana mashitsangthuwa. Hi Varivarana ngarānmi kahai Zechariah eina Elizabethli ungshung khangasak akha chila khikhala jilaga, Zechariahwui ningli, asāmlan hili kathāda hithāda rāshokpaira khala kaji hi awui ningkhamaong leihaokida awui mirinli Zechariahna kala Elizabethwui naopamli nao vaingasak kahai atam tharan, matakhak eina Elizabethnala, yo iwui vaikashi hi khuithuimihaira da 24 li khaleilaga Varivarana, Elizabeth nao vaihaowa kala kachāng phangāshida shimli ngathum pamma, ana hānga, arui ili Prohona ngachonmida, mibingwui mangāli iwui maikashi khuithuimihaira. Varivarana ngaranmi kahai, mashokmararda leikasā chi, Varivarana shokngasakta, Elizabethwui mirinli nao kashungvā kasāda maikashi leikasā chi khuithuimihaokida Elizabethwui mirinli khamathā samphangngasaka. Kala Zechariahna, Varivarana ngashitmi kahai chi, yo hi kathāda shokpaira khala kaji hi ana ngahānkai. Chiwuivang eina nao makhararangda kahai eina tangda Zechariah khak mashokmara. Kha Varivarana ngashitmi kahai atam ungkashung atam tharan Zechariah khak shokhaoda Varivarali athum saikorana masotmi da hānga. Chiwuivang eina verse 1 li 57 li pā, 50 li pākahai atam tharan, Prohona ali hakkhamahā lukhamashanmiya kajiya awui khongnainaobing kala aphei asābingna shai kala ali ringphārumma. Ina shilāk eina khararchan hi khuikhuilaga tākahai. Matakhak eina Varivarana ngaranmi kahai, chonri hikmi rāpharāra kho kaji hi, rāhāmi kahai kaji hi, Varivarana awui atam ungkashung atam tharan chonri hikmi hi rāpharāi. Chiwuivang eina pao hi kashā eina khongnainaobing, athei asābing shāda Varivarali masotmi ngarumma, ringphā ngarumma kaji hi ithumna Luke chapter 1 li pākahai atam tharan hi kathei samphanga. Ina machuka, mikumowui mirinli masamphangki kaji, maphaning kasā atamli, Varivarana matakhak eina ngashitmi kahai ungkashung chi, khisāda Zechariahwui mirinli, Elizabethwui mirinli khisāda maringphāda leira, kachangkhat ringphāda leira. Asāmlan nao maleikida leikasā, kashungvāda leikasā chili, Varivarana maikashi khuithuimihailaga, matakhak kahai, Varivarawui kharing leilaga, chihoranmi kahai, chiwui ringkaphā khamathān chiwui vang eina Zechariahna kala khongnainaobingna kashā atam tharan Varivarali masot khami kaji hi phap masālāk eina Luke chapter 1 li chonri hikmi kapharāwui maramli samkaphang. Kala Luke chapter 2 li Jishu Khrista amangnao rākapharāwui ringkaphā khamathān. Ithum Vareshi akha sāda, ithumwui vang hakmahālāk eina Varivarana ngaranmi kahai, ithumli samphang khangasak, ithumli huikhui khami Proho Jishu Khrista rāpharā khami kaji hi, aja okathuina Varivarali matheimada, Vareshibingli, Vareshibingli shitsangda khalei hi makhamashung leida apong kachungkha eina Vareshibingli pongmi khavai sālaga, Vareshibingli rekrekda khalei apong kachungkha eina sāda khalei hi, ithumwui vanga kachikhavai khikha makhalei, Varivarawui tui chi ungshung khangasak, ithumna samphangda khalei khamathān kaji hiya, ithum matanghaila, mathukpamhaila, kha Varivarana sāmi kahai kaji hi ithum okathuili spread sāsa. Varivarawui pao khamathā hi ithum hāshoksa. Mibingli shākhi sāsa. Varivarawui leikashi chi mibingli hāngmi maronsa. Ithum khisāda, ithumwui mirinli sāmi kahai hi chithā, ithum okathui shong kachungkha mayonda leiakha, ithumwui katang makhavai ithumli mirin mida khalei, samphangshapda khalei ithumwui vang, ithumna kayākha sakmeida thuilaga Varivarali masotmimira. Varivarali masotmimi phungai. Ithumna masotmida khalei hi mapung phāmeikharda ithum sākhavai sālāksa. Ithum hotnāsa. Ithumwui khamathān kaji hi ithumli mahaihaila, ithum spread sāsa. Varivarawui good news chi ithumna khalei pamli, kazat pamli paokaphā shākhi sāsa. Ina hok plain missionary akha rela eina Imphalli plain missionary sāda leisā. Akha samphangai. Awui mirinwui khararchan nganāyanglaga, awui mirinwui testimony nganāyanglaga penlāka. Awui mirinli yanglaga, awui mirin eina ili kachungkha inspire sāmiya. Awui kazat pam katongali Varivarana chungmeihaokida, Varivarawui leikashi chi khuiphunghaokida, kali kali zatlala, ana vākasang katongkhali Varivarali masotmikhangai, mibingwui vang seihā sāmikhangai, Varivarana leishiko kaji hi shākhi sākhangai, awui mirinli ngashantālaga leikashina pemtingkahai, mibingli phaningkhamina pemtingkahai, hi machuklaga, ithumwui mirin Varivarana ali ngatei masāmimana. Ithumli ngaraichāda Varivarawui huikhami chi ithumli ngaraichāda rāshung. Chithāda leiakha, ithumwui mirin Varivarawui ming hāngkākhavai, Varivarawui masotmikhavai, ithum hotnāphalungra, ithum sāphalungra. Chithāhaiakha, aja okathuili, Varivara khipākhala makathei, Jishu Khrista khipākhala makathei mi kachungkha leida khaleili, ithum Jishu Khristali khuisangkahaiya, ithum mi kachivana Jishu Khristawui vang shākhi kasā atam tharan, mi kachungkha thida khalei manglābing Jishu Khristali kathei samkaphang. Kala ithumli ringungda khalei Jishu Khrista khipākhala makathei, Vareshina jilala theishingkhuilaga makhalei mirinli ithumbing hina shākhi sāda ringkachitheiya mirinli ringsi kaja Varivarawui sokhami sālāksa. Aja ithumwui Christmas khamayon kachangkhat wuklung eina mayonkhavai sālāksa. Lumshilao kachungkhala sāya. Ina athum tui haoke, haophokli hānghaira, ithum sāyilāk eina kasāna. Kha chili wuklung eina ithumna sāshoksa kaja, ithumna sāda khalei hi wuklung eina mayonsa kaja, kachangkhat Varivarawui ningyāng ngasālāka. Kha aja ithum Vareshibing pamna jilaga, ithumwui pamli khamang kazāna pemda khalei. Christmas kaji hi mathāda matheishingkhuila, Christmas pam hili okathuiwui lumlao eina mayonhaiphunglaga, akhama kachama mirinli pheikār tāsanglaga okathuili shithaosa kaja, chili kankhana khikha malei. Kha aja Vareshi kashunglāk eina ithumli tharmathenglāk eina, kakhalateilāk eina, huikhami rākharāwui machushoklāk eina ithumna mayonsi kaja, ithumwui Vareshi hi mangā vāmeikhara, tharmathengmeikhara, Varivarāwui ningyāngkhaungla tāshungmida, shimkhur kachidawui mirinli mataikasang, mathākasang, reikasang, hakkasang, society rinli, church rinli mangā khavā ngasālāka. Ithumwui rinda khalei mashungmeisa, kashungmeisa, ajawui Christmas mayonmi eina ithumwui mirinli khangachei khuikharāla ngasākhavai sālāksa. Ithumna church li rākālaga, ithumna rāpokmida khalei, ithumwui kharing Varivarāna theimida, ithum wuklung eina kashokwui ringkaphā khamathān Varivarāna shāmida, ithumwui mirin mataikasangla ngasāsa. Church na rinda khalei, mangā shong leida khalei church wui ministry la mangā vāmeikhavai. Kala ithum shimkhur rinli, ithum avā avāna focus sāda khalei, shimkhur semkāda khalei, Jishu Khristawui khami chi, ithum shimkhurli kachangkhat rākharā milāka chiwui kakhalat shokkhangasaka shimkhur avāva ngasākhavaila sālāksa kaji hi hāngkhangaina. Ithumwui Christmas khamayon hi eina Varivarāwui sokmila samphangda, Varivarāwui good news hi ithum saikora yaokhavai sālāksa kaji hi arui ngathor shilāk eina shākhi sākhangaina. Rākakahai nathum saikorali Varivarāwui sokmi sā. Ithumwui matheimilila chungkha ningshilei. Anei chili ithumli Jishu Khrista rākapharā hili ithumna kathāda ringkaphā mathānda, ngachee maleilākla, mashung eina maleilākla chili ram mathālāk eina tamchitheimi kahai vang, alila ningshi rākhamilei. Awui mirin, awui ministry kala awui family Varena somida mangā vākhamei ngasāranu chi hāngkhangai. Ara kachikatwui atam hi leira, chieina kachikat laali KTL number 424 hi Varena thānna sāmi. Chiwui mathangli kachikat seihā hi Thotmi Prem Rupuina sāmi. Chikat kahai dan vang seihā sāsa. Tharmatheng era, tharmatheng lai kap kaje, ithumli sākhavā va. Nawui naongarābing, ithum saikorana nali ningshi. Proho, ithum mikumoli, nana khuikhavai, nawui nao naotong chi, okathuili rāpha. Ithumna chiwui ringkaphā Christmas ngareongai sāda khalei, mapung phāmei khavai, Proho, ithumli somi. Kala Proho, 2025 khanaowa, Mathang, nawui naongarā, nawui pong shimli rāzangser haira. Marāzangrarmada leida khaleibing saikoralila sokhamiwui malai kachā chi vāshungda seihā sai. Kala Varivara nana somi kahaiya, ithumli khina somi, shānkhuirarmana. Ithumkha somina. Nawui sokhami hi eina ithumna phaishokda, Varivara nawui nali chikatli, nawui wungnam leisangmeiranu. Nawui ming tekmateimeiranu. Jishuwui mingli. Amen. Service li ngatei ngateida sākhuimi kahai yarui saikorali kala service li mapung phālāk eina sangsa kahai yarui saikorali ningshimida lei. Kala rārada khalei 2026 kumthar hiva ringkaphā eina ithum ngarok sārsa. Kala 2026 New Year hi ringphāmeiranu kaji hāngchiphunlaga ithumwui service hi kupsang khavai. Rukumnali KKM number 456 hi sāngarumsa. Chiwui thili Associate Pastor na Setrukuina awui seihā sāngarum. chuimeikap kaje Varivara, namingli tekmatei ngasak kashapa mirin ringshap khavai narao ithumli pangshap sangmilu. Namingli ithumna tekmatei ngasakda kharinga mirin chi kharing chieina, nana ningyāng haowa da, kali samphangni khala da kahaoda phāda khaleiya chingri kahai chi ithum avawui vang khangsāmilu. Khorumshimli thanrāmilaga sāki kaji sāchang haowa da ningshilāk haira. Kayāng kashok eina okathuili khangachā chili mangarumhaila, nawui shimli nana sāchithei kahai chieina okathui ching heolaga, nawui shimli theikhui kahai chieina okathuili yuikashapa mi avāva sākhavai lumashan ningshilu. Zimiksho kathum thang ngaraikida khalei, New Year mayonkida khalei, Varivara na mazangkha arimana. Mathang marāranglaga New Year ngaraiphungda, pheipāng khanangda, ichichāwui ot mangāli ungvākida khalei khipākhalikha mahormilu, lumashanmilu, shimilu. Saikora hiwui vang sāshap pangshapna pemting kahaiya, reikam leiya wungnao, chān kharā kachivali machihola khangkhui khamiya Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.